Patumi chiti ni phai inkorage thomarni Amreng constituency Jirikindeng hempu mukrang pathu akramalong 6 schedule kam awareness program ke paman ponalong Amreng constituency committee amai pu Laughlin Hanse pensi mai chepa hempu ponlo Bangso Mayalong Aluhiaman Ben APHLC Mate All Party Hills Leaders Conference Central Committee Amaipu Jai Kathar Chundang Sarkiri Rongphar Lamjai Sarpo Angtong Ingti Wothat Langso LA Amaipu Bikrom Hanse Lapen Pinangan Kithe Kiding Atum Chetong Dun Tangte Pherang Ke Thengno Nangke Pachini no dalam thele non Arjupon Sinang Mass joining program dolo dak Jirikindeng lapen mass joining along bang troxy don troxy kebra sirkep amuni atum adon atum dak APHLC along nang join dun ke ong nei ke BJP pen lapen congress pen nang join dun lo pen ASDC abang dulu ne odok ASDC pen taduk CPIML pen taduk pinina join dun ya si non dak ke Jirikindeng ke aku nang join dun nang hilang ke avelo rokom APHLC long si nang join dun lap le inut bang ini hala hem su ko curi dun atum doi lang mene sana desar peni labang so mai long armu ka chetong kon bak doi dak ni tum ka chetong ka kalakha teng ke suri hini ra pharoner kep ra trok kep lo arkom kidu pini dak ka chetong desar ke bang jilang MP election hot nangli kon avote long pensi nangli chepa hai poning thelo nilitum la inglong arat atum anke kivira nathusi dambom lo la pen ohomia tumta kivira nathusi dambom lo la posi non ke kivir wedenchi apan ke inglong arat atum an karbi chot kalilo inglong arat atum an la pen ke ohomia tumta mathalo sisik lo la si nilitum APHLC atum si ke ong mua vote ke longpo kusi intum matha hala bongo sena la pen bang akai ke chia tu angbong adat lo ke chia tu angbong tala ta ohomia tu mabang kali hala UP pen Bengal pen Bangladesh pen ke bang atum Bihar pen ke bang atum hala tum ge ni tu hanang pipe dia ta thek athema hala tum ke ili tu long le lok sina ke thidun lo ka tum News Desk Report Karbing Long Live Nangli Jongsi Reels kaselam lapen mohor kenep ningke hangabang pubang pipulo tangte nangli kit he kason rat atheng no an ke paklangji lapen rat phan kapachi nije phan Karbing Long tourism sai campaign warsai keme nangwan bilo Karbing Long tourism sai campaign patel pi ponsi world tourism ani phan reels making lapen photography competition kibi pon reels kaselam lapen mohor kenep athe pike Karbing Long along kijui kelangadim mate tourism local cuisines lapen Karbing Long art and culture aputhak nangji lapen reels abang kiding nai seta second thongkap kithi nai seta second crip ho angbong nangji kijut si kideng ponji ke chiti ni phai gora truck arni anghenlo bangso kachepa te along ke haya bang len seta tangka kereng surikep long poneji tangte langme sana reels selambra mohor ne igra lo plot non Karbing Long tourism@gmail.com along lapen nalike thek pena jok chepa long ponik non surikep atangka